E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa da yoh wow sai ya ki ar tylli ki met yap kiwa da chah ban ha u moo hadien wa ur khyndaw ha ka chnong Rangaiñ wa em ha u sarok bah Shillong Dawki. Ha wa kamtæ u yi chwa yoh ki u sai na kini ki ar ngut, neibhah nin i janmiet da yoh ki wow sai uwi, wei da sai leh ya ka kari, wei ni ka sngi wan da yoh biang ki u sai sa uwi. Kamtæ u yi sai ki nin ka sngi, wei u yi sai ki ni ka sngi. Tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi ya subscribe ya u new channel, sniawbha ya subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu, khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Hadien wa da ur khyndaw ha ka chnong Rangaiñ wa em ha u sarok Shillong Dawki, ha katu ka 14 tarik yong uni u bnai, hei wa da chah ktah leh ar tylli ki kari, kawi toh ka kari Mahindra, katwa sa kawi wan toh ka kari Datsun Redigo, kawa da chah ban leh ha ki moo heh, hei wa ki ar ngut ki bru wa chong hapoh kani ka kari leh da khlad noh ki. Ini i jia da viral i haduh katæ katæ, hei wa wat u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Prestone Tynsong leh da wan hiar u cha ini i thaw wa jia kamni, yow wan pait wei yow pyrkhat kammon u sai ya ki ar tylli ki met yap kiwa da chah ban ha i khyndaw wa ki moo heh. Wei hadien neitæ wan da wan hiar da ki kynhun ka SDRF Meghalaya yow pynman yei thooh, wei deiwa yarap lang da ki kattu katni ngut ki bru paidbah kiwa na kani ka chnong wa kiwa na jan yong kani ka chnong, da yoh wow sai ya ka met yap u Bah Seiborlang Jaktung nin ka sngi ka 15 tarik u bnai wa 4 2023 na chiteiñ riat, kawa da chah ban ha i khyndaw wa ki moo, wei heijooh i por leh da yoh wow sai ya ka kari wa yah u kawa da pra phrai ne. Hei wa ni ka sngi wan da yoh wow sai sa ya ka met yap u Bah Kren Junglang na ini i thaw wa jia kamni, wei kamwa man katæ da yoh lut wow sai waroh ar tylli ki met yap. Kamtæ da sniawthooh iwa nin ka sngi da yoh ki wow sai ya ka met yap yong u Bah Seiborlang Jaktung, wei ni ka sngi wan da yoh ki wow sai ya ka met yap u Bah Kren Junglang. Tæ haduh katwan sniaw war ai ya kini ki ar ngut wa chah ban da duh ki pli yei mynsiem wa kordor yong ki. Tæ iwa u Blai Kynrad u emlang u wa kiwa ha yung ha sem yong ki, yow pyntngen u, yow nud u kpoh yong ki, wei yow kyrkhu kyrdoh, yow e u ya ki dei chait dei nang.